Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay killachaw p'unchaypi imata ruwarishankichis qankuna? Chimparimuychis, k'askarikuychis, qhepakuychis kay canalpi imarayku. Kay p'unchaypi qhawarikusun watejmanta kay takiy runa Horacio Guarani nisqata. Pay takiwasun qhasi kawsay takiy nispa chayta uyarikusun qhawarikusun imarayku. Kay qhelqesqa José-X6R12 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Qankuna yachankichisña maymantachus kay takiy runa, eh? Manachu? Chayraykus noqa mañariyman kay runa masisniyta kay Argentina suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, takiymantawan. Chayman jina pichus tinkonqa kay videon yachanqa maymantachus kay takiy runa. Astawan yachaspataj mask'arenqa takiyninta uyarinanpaj astawan. Eh? Kunan rimarisaj castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo a Horacio Guarani. Él nos va a interpretar la canción Recital a la Paz. En quechua, Qhasi kawsay taki, eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición del suscriptor José-X6R2C. También decirles que el artista es argentino y por eso pido a los hermanos argentinos que comenten todo lo que sepan, que dejen en los comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y así busquen más canciones de este artista. Y como siempre, lo que yo piense, sienta, comentaré ustedes también, porque al mismo tiempo que yo reaccionan, ustedes ya saben eso. No todos pensamos iguales, pero podemos interactuar mediante los mensajes. Qankunapis llaqta masis uyarispa qhawarispa imachus rikch'arisonqachis kay takiy chayman hina tukuy yachasqaykichista imatachus t'ukurinkichis kaypi imachus tiyan kay sonqoykichispi chayta qhelqarimuychis ama qhepakuychischu kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Vamos a ver qué nos dice. Ahí entra. Ya mayor, ¿no? Me dicen, no voy a decir alcahuete, que era feo el asistente, ¿no es cierto? Que está honrando con su presencia en este acto el intendente de Santa Cruz. Y que entonces Ah, está quería buscando una que yo le preferencia cantara seguramente. la canción Puerto de Santa Cruz que yo escribí un día. Pero, ¿quién le sacó el capotraste a esto? ¿Será posible? Quiero decirle lo siguiente, yo tengo... ¡Silencio, señor! Yo Qué buena. primeramente voy a cantar la canción que tengo preparada por si acaso no llegamos a tiempo con el horario, porque hay que finalizar un horario. Y si llego a tiempo, canto luego Puerto de Santa Cruz. Y si no, la cantamos luego fuera del programa, pero la vamos a cantar. Bueno, con eso me dio a entender que todas las personas somos iguales, que no podemos tener preferencia porque sea alcalde o presidente, salvo que estén haciendo un acto gubernamental o un acto de puro alcaldes o lo que sea. Pero este es un concierto donde todos asisten y no se puede dar preferencias, ¿no? Eso me dio a entender. Qankunapis llaqtaman qhawarinkichis paynin. Kaypi tiyan uj alcalde imanincha chayta mañarimun takinanchista kay Santa Cruz llaqtaman nin. Mana takisaqchu kunan kay takiytaraq kay qhasi kawsay takiy chaytaraq takirisaq imarayku nin. Kay ch'ininis tukukunqaña nin. Chayraykus chantapis noqa t'ukurini chay uyarispa noqa paynin munan tukuy kanchis kikin. Mana alcalde kaqtin, mana kamachi kaqtin paytaraqchu uyarisun, mana. Chay hatun takiy wasipiqa runas rinku uyariq, paytaq takirimunan paykunapaq. Kunan uyarina. ¿Por qué digo esto? ¿Por qué digo esto? Porque entiendo Que para el señor intendente de Santa Cruz, como para todos los intendentes, como para todos los seres humanos de la tierra, debe quizás valer un poco más que cantemos a la paz, aunque dejemos de cantar por un momento la canción que nombra Irónicamente a su se lo pueblo. dijo, ¿eh? Luego, Qué gracias, buena. intendente, con todo gusto vamos a cantar Puerto de Santa Cruz. Pero primeramente quiero cantar en el cierre de este programa mi canción Recitar a la Paz, porque necesitamos luchar por la paz. Aún hay pueblos que se están matando, compatriotas. Exacto, Ahí en la están las actualidad guerras sigue latentes pasando. en todas partes del mundo. Qué lindo que nos alegremos con las canciones, que nos enamoremos con las canciones, pero sin olvidar que cada día que pasa y no hacemos nada por la paz, de alguna manera somos culpables del dolor de la guerra. Se lo digo más claro. Uf, qué buena. Alguno uyarinkichis, ¿sí? Uyarina, imanistachus takiwasun. Los tímpanos explotan por la garganta rota de la felicidad. Revienta un alarido por el monte y el río, camino de la paz. Con toda mi alegría levanto en este día mi canto por la paz. La paz en todo el mundo, como un surco profundo donde florezca el pan. Los fabricantes de la muerte han de marcharse, nunca jamás. Oh, yo corto, ya saben por qué, por copyright, y no por otra cosa. A ver, ¿ustedes qué piensan de la canción? Yo creo que esta canción él ha compuesto con la esperanza, con el propósito y darnos la esperanza de que debemos luchar por la paz en unidad. Para todos, no para una sola persona. Hoy en día, ¿qué hacen la mayoría de los que nos gobiernan? Nos hacen pelear, no solamente entre pueblos, sino entre países. Mientras ellos se sirven el gran banquete, ya saben lo que pasa. Mientras nosotros estamos luchando ni por migajas, luchamos por nada, nos destruimos nosotros mismos. Y en la actualidad siguen habiendo guerras en muchos otros países. ¿Y nosotros cómo podemos cambiar eso? Tenemos que hacernos una meta. Una meta sería la paz, encontrar la paz para todos. Eso es lo que pienso al escuchar esta canción. No sé si ustedes también piensan de esa forma, comenten. Qankuna llaqtamasis imata ninkichis. Noqa niyman kay takiy runa ichapis pay rikch'arinanchispaq, qhawananchispaq, suyananchispaq sumaq kawsayta takimun kayta. Chantapis llank'anapaq qhasi kawsayta tarinapaq. Manaña maqanakunachu. Maqanakuspaqa mana nimatapis tarinchischu. Pichus maqanachiwanchis, pichus gobiernopi chaypi karisanku chaykuna. Paykunaqa tukuy imayuq, noqanchistaq nimarayku maqanakunchis. Ma hinachu kanan tiyan kay kawsay. Noqanchis llank'ananchis tiyan tarinapaq qhasi kawsayta. Chantapis kay pachapi wakin suyuspi wayk'anakus tiyan. Paykuna maqanakusanku. Imarayku maqanakunku? Manachu t'ukurinkuman nispa imatas ruwasunman mana wañuchinapaq runamasinchista. Imata qan munanki? Imata llaqtayman munanki? Noqa chayta quykiman qan kayta quway nispa. Hina rimarikuspaqa sumaq kawsayta risunman. Ichapis qankuna waj hina t'ukurinkichis chayta nimuychis. Chantapis qankuna mañariykichisman qhawarinaykichista kay canal chay chhika videos karisan tukuy laya génerospi qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunaykichispaq. Chayman hina ima takiytachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaq. Gente, como siempre, pedirles que vayan viendo las lecciones que tengo aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Seguiremos escuchando. Debe volver nunca jamás. Los campesinos, los obreros y estudiantes se dan las manos para luchar por la paz. Miles de niños con campanas en las manos traen el grito de la madre universal. Hay que luchar, hay que luchar, hay que luchar, hay que luchar, porque la muerte ya no vuelva nunca más. Seguiremos luchando por la paz, pero con esto, ya no con las armas, no conviene. Wayk'unakuna yachaywan, manaña Esa armaswanqa, casita ¿eh? blanca, el delantal de un niño, reclaman unidad. ¿De qué sirve el dinero? ¿De qué sirven los bienes si no tenemos paz? Evidentemente, ¿de qué sirve todo eso? ¿De qué? Yo les pregunto, por mucho que una persona acumule una gran fortuna, cuando muera no se lleva todo eso. Se muere tal como nació, desnudo. Entonces, digo yo, él dice, los niños suenan las campanas y tal. Sí, porque suena no solamente, como les puede decir, las campanas, suena el hambre, suena la ausencia de sabiduría, suena la ausencia de valores, de principios y de tantas cosas, suena. Porque estamos olvidando la educación. Antes nos educaban nuestros padres. Por eso la mayoría de esa generación de este artista pensaba con esto. Pero la generación actual piensa con otra cosa. Son más débiles, a pesar de vivir en un mundo donde ya hay todo. Pero piensan que están tan desamparados que se suicidan y tantas cosas que hacen. ¿Por qué? Porque la educación ya no está en las manos de los padres, sino la educación está en manos del gobierno, quienes adoctrinan a nuestros niños. Es un cambio que también se tiene que hacer. Quizás ustedes digan, pero ¿qué tiene que ver? Sí, para buscar la paz, todas las cosas que pasan en este mundo afectan. Y de lo que estoy diciendo, afecta más que a nadie. Bueno, también decirles que mencionen de qué parte de este mundo me están viendo y pidan los artistas de sus países para seguir descubriendo artistas, artistas nuevos, artistas como Horacio Guaraní nos ha dejado grandes canciones para pensar. En la actualidad seguiremos encontrando artistas que también piensan, quizás no todos, pero hay que descubrir, hay que apoyar. Qankuna llaqtamasis imata ninkichis. Paynin, tilin tilin wawasnin, qaparin. Noqa nini qaparin chay tilin tilin nispa imarayku. Kay pachapiqa tilin tilin nispa yaraqayman wañunku wawas. Tilin tilin nispaqa mana kanchu hampi chay wawaspaq. Tilin tilin nispaqa mana kanchu wasi, mana kanchu mikhuna, mana kanchu ni ima, ni yachay. Imarayku noqanchis manaña yachachinchischu wawanchis sumaq kawsayta. Imarayku noqanchis, kallpayta qonchis kay gobiernowan pay yachachinanpaq wawasninchista. Chayrayku kunan kay pachapi wawas wañuchikunku tukuy imamanta. Imatapis ninchis wawas waqan, imatapis ruwanku waqan, tukuy imata sat'inku kay umankupi, chayraykus mana imatapis ruway munankuchu. Paykunaqa tusuylla munanku, paykunaqa muskhiylla munanku tukuy imatapis. Unayqa ma hinachu kay Horacio Guaraní imaynatachus takimuq, unayqa t'ukuriq kanku. Imarayku sumaq yachay chinkaña, chayraykus hina. Watejmanta chayta kana, watejmanta chayta yachachinanchis tiyan wawasninchisman. Chayman hina ichapis waj kawsay kanman, waj sumaq kawsay kanman. Noqa chayta niriyman, chantapis qankuna ninkichisman, ima imataj kunan chayman rimamushanki, mana kay takiyman chayta ninchu, ichapis ninkichisman, mana. Tukuy ima nimusqay noqapajqa uj ruway tiyan. Chay ruwayqa wawasninchisman umanpi tukuy imasta churanku. Ma chay ruway kajtenqa mana kanmanchu jina wayk'anakus ni sipas runaspi, ni awichis runaspi, nitaj waj suyuspi. Mana kanmanchu. Sumaj kawsaychá kanman. Chantapis qankuna mañariykichisman ima suyumantachus qhawarimushawankichis, ima llajtamantachus, chaytapis nimuychis, chantapis llajtaykichismanta takiy runas mañarimuychis. Wakin takiy runasqa wañupunkuña, wakin takiy runas kay jina Horacio Guarani saqewanchis sumaj yachay. Wakin mosoj takiy runas qallarimushanku yachayniyoj, chaytapis wiñachinanchis tiyan. Kunan uyarikunallapuni. La paz es un derecho, tenemos que exigirlo, arriba voluntad. Obreros, campesinos, soldados, estudiantes, unidos por la paz. Los fabricantes de la muerte han de marcharse, nunca jamás deben volver, nunca jamás. Los campesinos, los obreros y estudiantes se dan las manos para luchar por la paz. Miles de niños con campanas en las manos traen el grito de la madre universal. Hay que luchar, hay que luchar, hay que luchar, hay que luchar, porque la muerte ya no vuelva nunca más. Los asesinos que no vuelvan nunca más. Qué buena canción. Sería como un anillo al dedo en la actualidad esta canción, por todo lo que está pasando en este mundo. También diría que esta canción es como un aire de optimismo a la resiliencia. ¿Para qué? Para que nosotros tengamos la esperanza y hagamos una meta, y la meta sea la paz. Eso es lo que pienso y espero que les haya gustado la reacción. Como siempre, pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, den me gusta, compartan, comenten, con eso ya me ayudan. Ahora, si ustedes quieren ayudar más, les dejo el link de PayPal para que hagan sus donaciones. Como siempre, voy a dejar el link de este canal para que ustedes vayan a ver esta canción. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Llajtamas qankuna uyarishawankichis. Nin, kay takiy kan noqapaj suyanapaj ch'in nisqapi llank'anapaj sumaj kawsayta tarinapaj qhasi kawsayman tukunapaj chay kanman. Chayta llank'aspaqa ichapis sumaj kawsay kanman. Chantapis nini kay kanalmanta saqesaj k'aytuta hina qhawarimunaykichispaj. Hinallatataj mañariykichisman qankunata qhawarinaykichista qallarikusqanmanta hasta tukukunan. Chayman hina yanapawankichis, munani nispa qomuychis, qhelqakamuychis, chaskimuychis, chantapis apaychiychis tukuy laya redes sociales niykichis, chaymanqa hina yanapawankichis. Astawan yanapay munaspaqa k'aytuta hina PayPalman saqesani munasqaykichis churamunkichis. Kaykamalla waj videopi tinkusun. Allin pachi.